Masithi sinengxowa. Kule ngxowa yethu ngaphakathi kukho iibhokisi ezi-green. Ezi bhokisi zethu zi-green zizonke zingaphi? Ziyi-8. Iibhokisi ezi-green ziyi-8. Siphinde futhi kule ngxowa yethu sibe neebhola ezikwa-green nazo. Ezi bhola sithi ke ngamanye amagama zii-spheres. Ezi bhola zethu ziyi-9. Siphinde futhi sibe neebhokisi ezi-yellow eziyi-5. Ezi bhokisi zethu okanye ezi tubes zethu zi-yellow ziyi-5. Siphinde futhi sibe nezinye iibhola ezingaphi? Eziyi-7. Iibhola ezi-yellow eziyi-7. Ke ngoku sizophendula umbuzo. Apha njengoba siyazi senza i-probability. Sifuna ukwazi i-probability ke ngoku okanye amathuba okufumana iibhokisi nje zizonke. Sifuna ukwazi amathuba okufumana iibhokisi kule ngxowa yethu. Masithi le ngxowa yethu sesayishukusha, then ke ngoku sivule le ngxowa yethu sifune ukujonga uba ithini amathuba okufumana ntoni? Iibhokisi zizonke. Kuqala funeke siqale sijonge ewonke amathuba okanye iziphumo esingazifumana apha. Kaloku andithi sineebhokisi ezi-green eziyi-8, uzidibanisa nezaa bhola zi-green ziyi-9, uzidibanise nezaa bhokisi ziyi-yellow ziyi-5, uphinde udibanise nezaa bhola ziyi-yellow ziyi-7, uzotsho ufumane u-29. Ziziphumo zethu zizonke ezo okanye ngamathuba esinowafumana phi kule ngxowa yethu. Xa sele siyenzile ke ngoku loo nto, singakwazi ukubala intoni? I-probability. Kaloku qala masithi sizokwenza i-Venn diagram. Kule Venn diagram yethu sithe kaloku i-total outcomes okanye amathuba wethu ewonke mangaphi? Ayi-29. Ngoku ke ngoku sifuna ukwazi kahle kahle kakuhle ukuba athini amathuba okufumana i-tube okanye ibhokisi phi kule ngxowa. Siyabona ke sineengxowa eziyi-8, siphinde gxebe sineebhokisi eziyi-8, siphinde sibe neebhokisi eziyi-5. Ithini ke loo nto? Xa udibanisa u-8 no-5 ufumana u-13. Ithi loo nto amathuba okufumana ibhokisi apha kule ngxowa yakho ayi-13 kwamangaphi? Kwayi-29. Ngu-13 over 29. Sithi ke ngoku xa loo nto xa siyizoba kwi-Venn diagram sizothi ngu-13 over 29% apha kule ntoni? Kule Venn diagram yethu. Sithi sina-13 cubes, amathuba okufumana ii-cubes apha ngu-13 kumathuba amangaphi? Ayi-29. Sitsho sithi ke ngoku i-probability yokufumana i-cube ngubani? Ngu-13 over 29. Sawugqithela ke ngoku kumbuzo olandelayo, ngoba sikwazile uwuphendula lona oba amathuba okufumana ii-cubes apha mangaphi, sifumene u-13 over 29. Khumbula kaloku uba funeke uqale ngantoni. Ngoku umbuzo olandelayo sifuna ukwazi amathuba okufumana izinto eziyelo, nantoni na eyelo apha. Siyabona, andithi besitshilo ekuqaleni ukuba sineebhokisi eziyi-5 kunye neebhola eziyelo eziyi-5. Iibhokisi zethu eziyelo zingaphi? Ziyi-5 kwezi ziyi-13. Ze sibe neebhola ezingaphi? Eziyi-7 eziyelo. Ithini ke loo nto? Kuqala xa sibala i-probability sifuneke siqale sibhale amathuba esinawo ewonke. Amathuba esinawo ewonke mangaphi okanye iziphumo esingazifumana apha ngo-29. Ngoku ke ngoku amathuba okufumana izinto eziyelo mangaphi wona? Siyazibona izinto zethu eziyelo apha zingaphi? Ngu-5 umdibanise nabani? No-7 bakunika u-12. Ithi ke loo nto xa sele sizoba i-Venn diagram yethu apha, i-probability okanye ewe, i-probability yokufumana into eyelo ngu-12 over 29. Siyayibona ke ngoku siyizobile phaa. Yena u-12 isekile yakhe incinci kunalena ka-13 yokufumana ii-cubes, ngoba u-12 umncinci kuno-13. Siyiphendulile ke ngoku i-probability yokufumana izinto eziyelo. Xa sele sigqithela, ngoku sizawubuza ke ngoba athini amathuba okufumana ibhokisi eyelo. Amathuba okufumana ibhokisi eyelo. Sibonile ke, sithe kuqala sizoqala sijonge amathuba wethu ewonke. Sijonge amathuba wethu ewonke okanye iziphuma ongazifuna apha zizonke ngubani? Ngu-29. Sakuba siyiphendulile leyo, sitsho ke ngoku sisondele kumbuzo wethu ngqo. Andithi i-constraint yethu iyabuza mangaphi amathuba okanye ithini i-probability yokufumana ibhokisi eyelo? Siyazibona iibhokisi zethu eziyelo apha ngu-5. Ithi ke loo nto i-probability yokufumana ibhokisi eyelo ngu-5 over 29. Siyiphendulile ke le. Ngoku ke uyabona apha kule Venn diagram yethu kukhona ungqubano okanye ukukhwelana kweesekile zethu ngenxa yento yoba siyabona uba siyakwazi ukufumana intoni? I-cube. Le cube yethu okanye le bhokisi yethu iyakwazi futhi iphinde ibe yelo. Ke ngoku le ndawo yale bhokisi iyelo ibonakaliswa yintoni? Ibonakaliswa yile ndawo ilapha esiphakathini siyifaka umbala oyelo ngoku, ngoba ibhokisi yethu injani? Iyibhokisi iphinde futhi ibe kwa yelo. Ke ngoku laa ndawo ipha esiphakathini yona ngubani? Ngu-5. Ngu-5 ngoba ibonisa intoni? Ii-yellow cubes okanye iibhokisi eziyelo. Isinika into ebalulekileyo ke, kuthiwa le ndawo xa ibuzwa yi-point of intersection, apho khona ii-Venn diagram zethu zidibana khona. Masigqithele ke kumbuzo olandelayo. Sifuna ukwazi i-probability yokufumana into eyelo okanye i-cube. I-probability yokufumana into ibe yelo noba yibhola noba yibhokisi okanye i-probability yokufumana intoni? Ibhokisi. Apha ke siyayazi njengoba sisenzile amathuba wethu ewonke okufumana into apha okanye iziphumo esinganazo apha zizonke ngubani? Ngu-29. Xa sele uyenzile ke ngoku leyo, sifuna ukwazi i-probability yokufumana into eyelo okanye i-probability yokufumana intoni? I-cube okanye ibhokisi. Ithini ke loo nto? Sizoqale sithi i-probability yokufumana into eyelo siyayibona mos ukuba ngubani? Ngu-12 over 29. Ngoku sithi leyo u-12 yi-number of i-yellow objects okanye linani lezinto ezinjani? Eziyelo. Ze ke ngoku u-5 yena siyayibona uba zii-cubes ezinjani okanye ziibhokisi eziyelo. Siphinde futhi ke ngoku sakube siyazi ubana ngaba sinee-cubes eziyelo, singakwazi ukuthi izinto ezingengezo-cubes kodwa ziyelo zingaphi zona? Zi-7. Ze sithi izinto ezizi-cubes kodwa azikho yellow zingaphi zona? Zi-8. Ke ngoku xa sele siyazi loo nto, iyasinceda loo nto kulaa nto yethu yongafuni ukuphindaphinda, ngoba ungakwazi ukuthi uba kuthiwa kufuna izinto eziyelo okanye izinto ezizi-cubes uze ungayiphindaphindi laa nto. Ngoku ke ngoku siyabona uba siza kongeza ubani? Laa 13. Laa 13 wentoni? Wee-cubes. Andithi umbuzo besithi ufuna i-probability wezinto eziyelo okanye i-probability yezinto ezinjani? I-probability yentoni? Yee-cubes. Funeke ke ngoku xa sesimongezile laa 13 sithabathe u-5 lo uyi-intersection yethu okanye uyindawo apho kukho ungquzulwano khona, ngoba kukho ii-cubes, ezi cubes ziphinde zithini? Zibe yelo. Laa 5 kaloku funeka simthabathe simsuse enzele sithini? Singabali kabini. Ubana ngaba simthabathanga laa 5 sizobala kabini, ngoba kukhona kaloku ezaa cubes ziyelo sizibalileyo phaa ku-13, siphinde nezaa cubes ziyelo zibaliwe phaa ku-12. Ngoku funeka sisebenzise ii-cubes ezingaphi? Eziyi-1 eziyelo. Into ethetha ukuthi funeke sizithabathe ezo. Sitsho sibone ke ngoku u-13 umdibanisele no-12 uthabathe u-5 ufumana u-20. Sitsho sibe ne-probability engubani? Engu-20 over 29. Yi-probability yokufumana izinto eziyelo ke leyo. Le nto singakwazi futhi uphinde siyibhale ngenye indlela. Andithi besithe i-probability yofumana into eziyelo ngu-12 over 29? Uze uyidibanise, siyazohlulahlula ke ngoku ezi zinto, uyidibanise ne-probability yokufumana ii-cubes engu-13 over 29, uze uthabathe i-probability yokufumana ii-cubes eziyelo engubani? Engu-5 over 29. U-12 over 29. Kwi-probability yokufumana izinto eziyelo zizonke uyidibanisa nabani? Ke ngoku xa singayibhali ngamanani, ne-probability yantoni? Yokufumana ii-cubes, ne-probability yokufumana ii-cubes zizonke. Ngamanye amagama, amathuba okufumana iibhokisi zethu zizonke, uze ke ngoku uthabathe i-probability okanye amathuba okufumana ntoni? Iibhokisi zethu eziyelo. Uthabathe amathuba okufumana iibhokisi zethu eziyelo. Xa sowubona ke ngoku le nto, andithi siyibhala ngoba yintoni? Yi-probability of getting ubani? U-A gxebe u-Y, into ethetha ukuthi uyelo, futhi ezi zinto zethu ziyelo ibe zintoni? Ibe zii-cubes. Sithi ke yi-probability yothini? Yokufumana ii-cubes ezinjani? Eziyelo. Xa sele ke ngoku siyenzile loo nto, andithi sithe le nto singayibhala ngantoni? Ngendlela apha engingantoni? Engengomanani. Into siyibhala ngamaphawu athile. Le nto ke singayisebenzisa ukubala okanye ukufumana ii-probabilities zezinto zonke apho kuthiwe khona kufuna i-probability yento ethile okanye i-probability yento ethile. Masithi ke ngoku xa sesiyisebenzisa jikelele kuthiwe kufunwa i-probability of A or B, i-probability ka-A okanye B, ithi loo nto wena uzothi i-probability ka-A uyidibanise ne-probability ka-B, uze uthabathe i-probability ka-A kunye no-B. I-probability ka-A kunye no-B. I-probability ka-A kunye no-B kulapho ke into ingu-A futhi ibe kwanguye nabani? No-B. Yiyo ke le funeke uyithabathe, siyibiza ngoba yi-point of intersection. Funeke uhlale uyithabatha. Le nto ke siyibiza ngoba yintoni? Yi-addition rule for probability. Iyasebenza ke le nto kuzo zonke apho khona udibanisa ii-probabilities ezithile. Andithi khumbula kaloku laa probability of A and B siyayithabatha ngenxa yento yoba asifuni ubala kabini, ngoba zikhona, andithi kwi-probability ka-A sizibalile izinto ezingu-A zonke, nakwi-probability ka-B sazibala izinto ezingu-B zonke. Ngoku ke ngoku funeke siyithabathe intoni? I-point of intersection. Le nto ke ithi ngamanye amagama, apho khona izinto zingakwazi ukwenzeka ngaxeshanye, masithi sino-A apha, iset yethu engu-A, siphinde futhi masiyizobe kancinci le nto enze uzocacela kakuhle u-B wethu. Nanko ke u-B wethu, sibe no-B. Siyabona ke ngoku akekho amathuba apho ungano-A futhi u-A abe ngu-B, okanye ayikho apho u-A adibana khona no-B. Ithi ke loo nto ezi zinto zimbini sithi xa sizibiza yintoni? Zi-mutually exclusive, ngoba azinayo laa nto ithi probability of A and B, okanye azi-intersect. I-probability of A and B ngubani? Ngu-0. Sithi xa sizibiza ezi zinto zi-mutually exclusive. Into ethetha ukuthi soze zenzeke ntoni? Ngaxeshanye. Zizinto ezingasoze zenzeka ngaxeshanye. Xa sele izinto ke ngoku zi-mutually exclusive, siyayazi u-probability of A and B ngubani? Ngu-0. Izohlala ungu-0 ngoba ezi zinto soze zenzeke ngaxeshanye. Ungakwazi ke kwizinto ezi-mutually exclusive uveke udibanise ii-probabilities zazo, ngoba vele ihleli ingekho i-probability ka-A and B. Kodwa ke ukuhlala ukwicala elilungileyo funeke uhlale uyithabatha la probability of A and B, ngoba izoveke izenzekele ukuba zi-mutually exclusive. Uzohlele uzothabatha ubani? U-0 phaa. Ngoku kubalulekile ngamaxesha onke usebenzise le formula intoni? I-addition rule xa udibanisa ii-probabilities ezimbini. Enkosi.